Ikan apaan Bang Edi? Tuna. Rilis Bang Edi. Oke guys, sekarang mencoba spot baru bersama Art Korawa, si Raja Nilem. Raja dangdut. Raja dangdut, Raja Nilem. Si Raja dangdut. Geluduk-geluduk coy. Cuacanya sangat buruk, tapi semoga tidak bocos. Oke? Sip. Spot baru guys. Jadi kudu bebersih heula. Biar mancingnya pol. Oke? Spotnya. Spotnya kayaknya ikannya babon, tapi gak tahu. Bobon ikannya. Hai sobat kancing. Aduh, guludak-guluduk guys. Kok makin panas coy? Jadi itu iya gini. Misal aku kok panas. Yang didinya biar dino yang anu ieu geuning sih. Kayak ieu. Biar panas-panas juga yang penting tarikannya. Yang penting halal. Oke coy. Oke, Bang Art Korawa, semoga hari ini tidak buat tes kalah sama YRC ya. Tapi gak bakalan kuat melawan YRC. Target hari ini ikan nilem sama ikan tawes. Semoga berhasil guys. Ayo guys, kita pakai umpan tempe. Tes drive test. Semoga berhasil. Jangan lupa basmalah. Guys, aku huruf ini guys. Tuh. Right ini. Panas coy. Gimana, ada apa di dalam airnya? Patolektak. Patolektak itu apaan? Patolektak apaan guys? Patolektak kayaknya banyak rumput tetangga. Mulai goyang-goyang guys. Joran saya mulai goyang-goyang guys. Awas, jangan kau sikat ya. Cuacanya kayaknya mau turun hujan. Dingin kayak gini, dingin panas. Aduh, kopi guys. Ngopi dulu guys. Ngopi dulu. Budayakan ngopi. Kopi gayo, rokok gayo. Belum ada sambaran. Tembakau gayo. Cuacanya jelek, tapi buka bakal.
Jorannya diam-diam baik. Tawuran. Ini satu. Jadi kocok. Coba di kopi hitam dulu, barangkali ada sambaran. Kemah euy. Dadahut terus. Wisata kuliner. Loba lalebna ya batan nguseup. Oke guys, makan mania, mantap. Au. Bikin api unggun guys, banyak nyamuk. Nyamuknya banyak, ikannya gak ada. Belum ada kayaknya. Banyak nyamuk guys. Nyamuknya pakai knalpot racing, bikin bising di telinga. Oke Bang Edi, udah ada sambaran? Belum. Belum. Kasihan deh lo. Lo juga belum. Panas, dingin. Mau bakar apa tuh Bang Edi? Karena kan airnya keruh, nyoba pakai umpan cacing. Semoga ada sambaran yang bagus. Aduh, sore Bang Edi, udah ada sambaran belum Bang Edi? Belum ada nih, baru mau nih. Hajar Bang Edi. Aduh Bang Edi ini mau ada sambaran deh. Hajar Bang Edi, hajar. Up. Oh, ada? Ada. Mantap. Awas jangan lepas Bang Edi. Awas. Ikan apaan? Ikan apaan itu Bang Edi? Ikan apaan? Ikan apaan Bang Edi? Tuna. Rilis Bang Edi. Rilis aja. Tuna muda. Tuna muda ya? Rilis. Dirilis ya? Semoga besar. Ganti sama yang besar ya Bang Edi ya? Ganti sama yang besar. Oke, lanjut Bang Edi. Mau magak kayaknya. Sambarannya gimana barusan Bang Edi? Luar biasa. Aduh, pembuatan hari ini guys cukup sekian dan terima kasih. Wassalam. Bocos kecil ikan tuna kayak gini segini Bang Edi. Tuna Wisma. Semoga hari esok tidak kayak gini. Terus semangat mancing, jangan kapok. Biarkan istri di rumah gaur-gauran, tapi jangan kapok kita untuk mancing. Salam mancing Indonesia. Mancing mania. Bocos.